Tiene que ir amarrado. Tiene que... Su atención, por favor. La siguiente es una demostración de seguridad. En caso de ocurrir una pérdida de presión en la cabina, las mascarillas para oxígeno caerán frente a usted. Jale la más cercana, colóquela sobre nariz y boca, sujetándola con el elástico y respire normalmente. Si viaja un menor junto a usted, coloque primero su mascarilla y posteriormente la del menor. Para abrochar su cinturón de seguridad, inserte el extremo metálico en el interior del seguro y ajústelo. Para desabrocharlo, levante la tapa que lo cubre. Las salidas de emergencia se ubican en los sitios que están señalando los sobrecargos. Localice la más cercana a usted. Es importante que lea el tarjetón que contiene los procedimientos de seguridad, el cual se encuentra en la bolsa del asiento frente a usted. Gracias. Your attention, please. This is a safety procedure demonstration. Should a sudden loss of pressure occur in the cabin, oxygen masks will appear within your reach. Grab the closest one to you. Place it over your nose and mouth. Secure it with the elastic band and breathe normally. If a child is traveling beside you, put your mask on first and then proceed to assist the child. To fasten your seatbelt, insert the metal tab into the buckle and adjust it. To unfasten, lift the lid on the front of the buckle. Emergency exits are located in the sections now being pointed out by our flight attendants. Pay special attention to the one closest to you. It is important that you read the safety procedure card located in the seat pocket in front of you. Thank you. ¿Tus hijos? Sí, este es el más chiquito.